Роскосмос патшалӑх корпорацийӗн ракетӑсене сумлӑ ҫынсемпе тата паллӑ пулӑмсемпе ҫыхӑнтарас йӑла пур. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче Байконур космодромран халӑхӑмӑрӑн ятне космоса ҫити ҫӗкленӗ Андриян Николаев космонавт сӑнне вырнаҫтарнӑ ракета тӗнче уҫлӑхне хӑпарчӗ. Халӗ вара ку ракетӑн хӑйне евӗрлӗ копине Шупашкарта та курма пулать. Мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе хисепленекен паркра вырнаҫтарнӑ ӑна. Ҫӳл тӳпене икӗ хутчен хӑпарнӑ Шуршӑл ывӑлне Андриян Николаева халалланӑ ракета кӳлепине кунта Шупашкар хулин кунӗ тӗлне вырнаҫтарнӑ. 5 метр тӑршшӗ, вӗрсе карӑнтарса тунӑскер пӗчӗккисене ҫеҫ мар, аслисене те илӗртет. 1962-мӗш ҫулта тӗнче уҫлӑхне хӑпарса чӑваш ятне ҫӑлтӑрсем патне ҫитернӗ Андриян Николаев сӑнӗпе юнашар чӑваш эрешне те вырнаҫтарнӑ ракета ҫинче. Виҫӗ хӗвел те ахальтен мар. Халӑх халапӗ тӑрӑх ӗлӗк чӑваш тӗнчине виҫӗ хӗвел ҫутатнӑ. Тыр-пулӗ те ӑнса пулнӑ, ачи-пӑчи те йышлӑ ӗрченӗ, халӑхӗ те телейлӗ пурӑннӑ. Анчах та усал вупӑр икӗ хӗвелне пӗтернӗ. Ракета макечӗн авторӗ Данил Шаликов палӑртнӑ тӑрӑх, виҫӗ хӗвелне те ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратни ырӑ пурнӑҫ палли пулмалла. Рисовать везде знаки этих трех солнц. Халаппа килӗшӳллӗн май килнӗ таран хӗвелсене пур ҫӗре те ӳкерме тӑрӑшмалла. Ҫапла Чӑваш Енре ӑнӑҫупа ҫураҫу хуҫаланӗ. Байконур космодромран тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑ ракетӑн аялти пайӗнче шӑпах виҫӗ хӗвеле вырнаҫтарнӑ. Халӗ вӗсем пирӗн ҫине космосран ҫутатаҫҫӗ. Совет Союзӗн икӗ хут Геройӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Андриян Николаев сӑнарӗ те чӑваш халӑхӗшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр вырӑнӗнче. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнипе ҫеҫ мар, пурнӑҫ тӑршшӗпех тӑван республикӑшӑн, тӑван халӑхшӑн тӑрӑшнӑ ҫын вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Павел Лисицын.